Beluga Whale te hian kumtin an vun thlak thinin lungkara emo in no kualin an vun hlui chu an nor thla thin ti ilo hre to em tun tuma chuan request om sangin Beluga Whale chanchin soyang o an scientific name chu Delphinopterus leucas ti ni in an minga beluga ti hi Russian trong bielo ti atanga local ania avar ti na ni in white whale ngapui var ti na aniome article sub artic tuipui vot tak takate an cheng tlang puya ngapui var ni ma se an pian tir chuan adumemo apodalemo an ni thina an lo pui tlin deuh nu kumru ka tanga kumriat vela an vun chu aron var chuak vele mai thina ni whale tamzok te chu an ngongru cervical vertebrae a in zom veka wanga an lu an herkwal theilo lain beluga whale te hi chu an ni ve tlat lo an ngongru hi a in zom velo wangin an lu chu an herton vel theya hei hian tuinuaya le thilkara chet atiol samzualani an hnung zanga pangpar angchi nei velovin hemi aya hian dorsal ridge an hnung zanga pong thadeu zai zai hi an neya hei hian vur nuai tuya kalle tuilu atiol samphale ani anti an chi pong deuh almai hi kan hmuanga hei hi melon antia hei hi echolocation thil so khok manga atak omna hmun ria theina man ro atan an mangani hei hian an risiam chu athunun sakboka an melan dan en hian pachalang tak angmain an chal hi alang sarvio mayani an risiam chu thei atam em awangin sea canary tin an ko thina clicks whistle chirps le squeals mangin anin bepo theya mihring tong le thil dang te po an thiamang tokin anen ton ve thei hialani atir bela kan soi to ang khan beluga whale te hi Tuifinriat nungcha mammals omte zinga an vun hlui ti chia athara thlak her thin chi nungcha om chhun nia hriat ania kumtin an taksa vun hi a hluya a chung ber layer epidermis chu alo thia chu mi chung lama chuan vun thar alowin siam thin an vun hi a hlangin atlangot theibik lova an taksa abe tlat thina wangin an ti tlak chop angai thina chu wangin beluga te hi Tuifinriat mong lama lungkara te kalin anin not vak mai thina ni hetia an vun hlui an ti chiat hian an mahni a hrik om parasites tele mundang danga tanga an vuna kai bacteria te ti fainan apoimo hle bokani vun thar alo chua hian an vun hi alo thiang hlima alo chakle zuala tui hnuaya an vun manga an thil hriat theina te alo chak thar le thina ni whale dang te anglo takin beluga te hi chu nunglam hoizongin an hleu theibik le thlat maya hei hi an pian phung danglam tak wang ani e an ti bokani tui chung vot le thimmup mai hnoya po anei turan hmu chua theinan an risiam chua echolocation hi an mangtangkai hle ani kum somnga tanga somruk vel te po andam theya an taksa hian ngapui thau kan ti mai ang chi blubber kha cha tak an neya hei hian arctic ocean te ang tuipui vot taka po an taksa avon lum sakreng theiani beluga te hi monodon tire chungkua antela he chung ko huanga hian nungcha chini chi omin beluga whale le narwhal kiseile zum tak mai nei chi te hi ania heng whale te hi dolphin te ne na ngai pol lo tur ania dolphin te hi chu delphinidae chungkua antela family ran ni ma se in nei na lai nei vele thobokin whale le dolphin te hi odontoceti tooth whales anti zinga antel ho vek thunga chu wangin beluga le dolphin te hi unawan ni ti thei tho ani bok ome aquarium le marine park tam taka chon beluga te hi mipui hip nan le anchezia entirnan an mang thina an mu nom le ngai na to me mawangin tourist te hi na thatak ania hei wang hian an demand asang le beluga te hi khoyatan an traem ti chungchanga hian mithiam te le nung chahum hal tu pol te chuan soisel na satak an neya achan chu beluga te hi Tuifinriat a chuan kum somnga atanga kum somruk lai te andam theya ma se an khoina hmuna ero hi chuan kum som thum po tlinglowathi an tam hle nia soi ani ve tlatani heti rual hian aquarium thren khata hi chuan beluga te hi an taksa pian phung an risiam chhuadan le an hrisel na lam zirchian turin an khoi thina
heng atang te hian Tuifinriat ta cheng te hum hal nana poimo le langsat tak tak te an zir chuak thin ani heng ba kha hian hliam tuar emo tuipui chhunga mahni in veng zo to lo te en kolnan an khoi thin boka heng hliam tuar an khoi te hi an lo dam that chuan arem chandan ang zelin Tuifinriat da kir le te po anom thin ani ka video min lo ngai hlut saka min lo ngai thlak sak thin tu te in chunga kalom tak zate